Yun o, kambon. Jogging kahit na ambon. Nagugutom na. Malas na ambon. Par, jogging pagbar. Guys, ayun, vlogger. Jogging nga pala kami ngayon. Panalas na ulan. Mas tama. Takbo bar! Takbo! Ang inang yan. Ulan na oh. Sakit later. Yabang oh. Nakaubad oh. Bigyan na yan par. Okay na yan par. Oo. Hindi na talaga na iPhone eh. Dito ba yan? Dito. Tara, ibutin natin to. Hindi na nag-jogging, no? Shopping na lang eh. Shopping, wala kang pinili. Walking shopping. Basa talaga yung sapatos. Ano? Vlog. Vlog ka, vlog. Bawa mo na. Ay, yaka pa eh. Sabaw mo naman yan eh. Stop po itong tanga. Nakapogi yung ano, CR ah. Biglang pogi oh. Sabihin mo na ayusin kung anong gusto mo. Ang macho. Macho man naman, pat. Yun o, food trip. Jogging tapos food trip. Tangina, basang-basa.